Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó gurú bái? Bála asó buli acá gorí, bála táibolla dua gorí. Eçé uggwá bái de asé de, ziyolor mazé Mog, giya, Ruáingga ziyolot foijjé de inore Moge adde military fúañti hána fina dedde yián ziyolottú hóbor faiyé. Ar eçé Mog bagire mariyóre honó bútottu bútottu honó dhák fata jakka de ham gorénne. Baade ítara yián báfiyóre ur gorí no farer. Baade eçé kessú Ruáingga ókkole de asé de Mogore maredde yián kúci óiye, abar forottú zaiyóre honó añárálla Mog liyaré miliyóre añáráre ar kessú goríbo né? Ó sózuk hín duniyaittú sák gorí tulí félaiyé báiyain. Ó báiyain, tuáñra ziín báfor sózuk hín Allaye duniyaittú sák gorí tulí félaiyé. Mog beggún hóraf de noó, Mog beggúnore hál no marer héng óiyore ziíne hoór. Macállah, macállah. Ende toó Ruáingga eddúr óiye de yián aññí bicí cúkuriya gorí, alhamdulillah. Ekzonottú ekzone hoó fúna táile no ki cíki fare de. Gollot hoó de yián insanottú. No zane de yián insane no zane. Insan kiyólla zoif. Allar elóm horiyóre beggúnottú zana foré. Allaye étolla elómor hotá hoiyé. Giyan buddí elómottú aiyé de. Giyan buddí ende mana no aiyé, baade elóm adde hélomottú aiyé de. Elóm adde hélom ki ódde asé, solafira zettór mazé ódde hélom tákibo, manúic íba de asé de, elóm foijjé de suk íba no táileyo, hélom oláttu yó de asé de, uggwá de asé de giyan buddí táke. Bicí insanottú de asé zorurot elóm adde hélom. Te héçe ekkíni tafátok bec kom de, hélom asé de íte, elómor suk zibá asé íba no deké. Mone goró lóha, lóha ma nam leká asé, Modina zaiba, Dammam zaiba, Taibot zaiba, Riyaz zaiba, Abaha zaiba, Albaha zaiba, Lez zaiba, Mokka zaiba, Modina zaiba, bibinno lóhar mazé beggún leká táke. Zibáttu hélom asé, híbe lóhagan no sine, montor lóha no sinile ki óibo? Híbar ziyán ekkeda hélom asé, dhemak yíane, Modina hoóikka, Taif hoóikka, Dammam hoóikka, Riyaz hoóikka, Abaha hoóikka, Albaha hoóikka, Taif hoóikka, Modina hoóikka, beggún híbe Mokka hoóikka yían sini fare. Hélom asé. Te íbattú zodi satikka hodom át uggwá gollot óile, lóha saiyóre sini no fare, ekki gúriya abar diya na. Íbattú ekkena gúriya abar, ó elóm foijjé de, híbe de asé de, ekka gúriya no forer. Hañsóttu ai farer. Gollot óileyo, gollot toratori de asé de íba, hédun de asé de gúra no fore. Monte hélom asé de íbattú kini gorí, gollot óile ekka gúra fore de héddur, héddur bec kom de elóm adde hélom hén zorurot. Hétolla Mog mara fore de añárattú itaráre. Ziíne átiyar dóijje ínoré marer deri military tuwai tuwai. Military tuwai tuwai. Ziín átiyar dóijje ítararé marer de, ítararé mara fore de, furan Mog asé de ítararé, ítararé añára mana gorí dóri Mog ínoré sujudá no goríbolla. Te yar ore Mog ziín ziyólor mazé añárar báiyaindóre hána fani der, military torfóttu adde Mog, í Mog liyaré military loi milla, Ruáingga loi milla, hétolla ítara hána der deri. Ruáingga ínoré mari félaibo niki? Mog bagir áte tolle mote ítararé mari félaito. Mog bagir átor mazé ziín fore Ruáingga óile Ruáingga maribo, military óile military maribo, oinno koum óile oinno koum maribo. Ítara manúic Alkanor mazé no fura Myanmar goille to bout mari félla. Añárattú kintu basa foredde. Añára añára mili zai faijjum. E Mog bagi ín liyóre honódin mili no fari, ín liyóre Ruáingga ki forisalok ókkol, Ruáinggar ain kanun maniya ókkol, Mog bagi ziín asé ín. Somosya ki ere? Ziyán tuáñra báfor, yían Allaye suzuk tuli félaiye. Duniyaittú yían tuli félaiye, yían hár zoriya, Abu Ammaror zoriya. Abu Ammaror hamor zoriya, yían uçí giyé goi. Yían hobor di félaiye, yían ar nái. Tuáñra bos, ekká gali guli no goró. Baade ze zeén goríbo goró, gali guli goró, nizor ham nize goríbolla cesta goró. Nizor ham nize keéngorí goríbolla, nizor giyan buddíttú niyalaiyóre keéngorí gorí, nizor ham nize goríyum de baáror manúic íne banai añára mali modot di di, añárar ar honó saájjo no far. Ar sáhodi beiye honó saájjo no far añárattú. Bana mali sáaijjo fadde. Te étolla zubanor sáaijjo bicí háraf finfal. Zubanor sáaijjo bicí háraf finfal. Kiyólla Ruáingga fura duniyar insán háraf gorí felaiyé dé. Zedún manúic bonibar rasta asé, e bonibar rasta hínor mazé de asé gom manúic nái ehón. Kintu e hát bodol goríyore baár kúla niyalai der. Te baár niyoliyore maincóre zulum gorér. Buzí faijjó buli acá gorí.